aleyküm, bu Haberler programması, studiyada Yevgeniya Pikunova. Bugün böyle vaqialar aqqında ikâye etecekmiz. İşğal etilgen Qırımda bir qırımtatar ğayıp olğan. Qırımlı arbiy Oleg Grigorçuknıñ ikâyesi. Nariman Aliyevniñ Evge filmi Odessa kinofestivalinde mukâfat qazandı. Merkeziy saylav komissiyası 85% okrug komissiyalarınıñ elektron protokollarını sayıp çıqtı. Partiya içün berilgen reyler aqqında söz yürsetile. Eñ soñ malümatnı köstergen cedvelni köre bilesiz, Halq hızmetçisi firqası eñ çoq reyler qazandı, oña tahminen 43% saylavcı rey bergen, ekinci yerde Yaşayış içün oppozitsion platforması adlı firqa tahminen 13% aldı, üçünci yerde Avropa birdemligi, o tahminen 10% aldı. Bundan ğayrı Yuqarı Şurağa Vatan ve Ses firqaları keçti. Bir mandatlı 199 okrugqa barğan saylavcılar miqdarı 50 faizni teşkil ete. Nevbetsiz parlament saylavlarda iştirak etmek içün 3198 Qırım sakini rey berecek yerlerini deñiştirdiler. Bu devlet saylavcılar reyestrinden alınğan malümat. Tünevin keçirilgen saylavlarda bozuluvlar aqqında malümat yoq. Bizge bu aqta prokuratura, ombudsmen ofisi ve Qırımdaki Ukraina prezidentiniñ ofisinde de aytıldı. Saylav kampaniyası qanunsız agitatsiya boyunca rekord yaptı. Bu aqta Ukraina saylavcıları komitetiniñ başı Aleksey Koşel ayttı. Komitet közeticileriniñ malümatına köre, eñ çoq agitatsion materialal Halq hızmetçisi, Yaşayış içün oppozitsion platforması ve Oppozitsion blok tarafından kelgen edi. Opora cemaat ağı saylavlar neticesine tesir etecek bozuluvlar olmağanını qayd etti. Teşkilât idareniñ reisi Olga Ayvazovskaya böyle malümat berdi. Opora cemaat ağınıñ nezaretçileri sekiz yüzge yaqın bozuluv qayd etip, vesiqasını tizgenler. Ve menimce, bizler taqiqat işini taqip eter ve mesül şahıslarnıñ mesüliyetke çekilir dep ümüt etemiz. Zanımca, bizler qanunı daa ziyade mükemmelleştirmek kerekmiz, afsus ki, qabul etilgen saylav qanunı üzerinde daa da çalışmaq kerek. İşğal etilgen Qırımda bir qırımtatarı ğayıp olğan. Bu aqta Qırım söz birligi haber etmekte. 28 yaşındaki Edem Abiyev Aqmescit rayonı Molodöjnoye qasabasınıñ sakini ola. Soñki kere onı iyülniñ on üçünde körgenler. Onen bağlı malümat böyle, onıñ boyu bir yetmiş, orta biçimli, elâ közlü ve qısqa saçlıdır. Qanunsız tutulğan Edem Bekirov sırtındaki ağrı sebebinden turıp olamay. Onıñ adliyecisi Aleksey Ladin onen Aqmescit SİZOsında körüşmege tırışqan. Men taqiqat izolâtorında tutulğan Edem Bekirovnı ziyaret etmek istedim, ancaq o, ücreden taqiqat odasına çıqıp olamadı. Tibbiy hadim onıñ yanına kirip çıqqan soñ, kerçekten de, onıñ beli ağırtqanı içün çıqıp olamay, dep ayttı. Yani beli yerinden turıp olamaycaq derecede tutqan, yapılacaq yekâne areket ağrısını kesken inelevlerniñ yapılması olur. Herson vilâyetiniñ sakini Edem Bekirov dekabrniñ on ekisinde Qırım memuriy sıñırını kesip keçken arada tutıp alınğan edi. O, qanunsız silâ ve patlayıcı maddeler taşığanında qabaatlandı. Bekirovnıñ bir ayağı yoq, şeker hastalığı bar ve yürügine operatsiya yapılğandır. Moskova iyülniñ on ve on birinde tevqif etilgen 15 qırımtatar boyunca oturışuvları iyülniñ 29-ında tayinlendi. Bu aqta Qırım birdemligi haber etmekte. Olar Moskovadaki Taganskiy rayon mahkemesinde ötkerilecek. O vaqıt tevqif etilgen qırımtatar faallerini Qırım işğalci polisniñ resine çağıralar. Bu aqta adliyeci Nazim Şekmambetov ikâye etip berdi. Böyle areketlerni o faallerge qarşı yapılğan basqı dep tanıy. Bu basit bir telefon açuv vastasınen yapıla. Bir qaç kere böyle signal olğanını qayd ettik. Biz bu vatandaşlarğa kerekli uquqiy yardım kösterdik, bir daa politsiya bölügine çağırılarlar degen maqsatnen adliyecilerniñ malümatını berdik. Şunı qayd etmek kerek ki, al-azırda bu şahıslarnıñ sorğulanuvı içün aslında yanıp tutuşqan protsessual bir esas yoq, çünki olarğa nisbeten kerek bütün protsessual areketler yapıldı, yani olar sorğulandı, izaatları alındı ve netice olaraq memuriy ceza protokolı tizildi. Moskovada iyülniñ on ve on birinde polis Qırımdan kelgen faallerni tevqif etti. Olar qanunsız miting teşkil etüv ya da keçirüvde qabatlana. Moskovadaki narazılıq aktsiyası Rusiye Yuqarı mahkemesinde dört qırımtatarnıñ qararlarğa qarşı apellâtsiyalarğa bağışlana. Bu qırımtatarlar nisbeten işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeni sebebinden doquznen 17 senelik apis cezası tayinlendi. Yüksek yanğın telükesi ilân etildi. Bu aqta işğalci Qırım Fevqulâde vaziyetlerniñ nazirligi haber etmekte. İyülniñ 22-sinden 25-ine qadar yanğın telükesi yüksek olacaq. Bu vaqıt içinde işğal etilgen yarımada ateş yaqmaq, mangal ve pirotehnikalarnı qullanmaq yasaq. Arbiy Oleg Grigorçuk Qırımda doquz yıl yaşadı. Qırım işğalinden soñ o, öz ailesinen Ukrainanıñ qıta qısmına ketmege mecbur qala. Şimdi olar İvano-Frankovsk şeerinde yaşaylar, yarımadanen bağlı hatıravlarınen o, mühbirimiz Ruslan Halapovnen paylaştı. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ arbiy komissariyetinde arbiy komissarnıñ uquqiy işler boyunca muavini olaraq hızmet ete edim. 2014 senesi qadar çalıştım. Qırımdaki vaqialardan soñ Ukrainanıñ qıta qısmına köçmege mecbur qaldım. Menim aqlımda qalğan üç dane vaqia bar. Olar arasında Qırım Nazirler Şurası binası ile arbiy komissariatnıñ zapt etilüvi ve soñki ziyade iz qaldırğan soyu Praporşik Kokurin Dmitriyniñ öldürilüvi. Men onı pek yahşı tanıy edim, çünki bundan evel o Aqmescit arbiy komissariatında hızmet etken edi. Oleg işğalciler ukrain arbiylerini işbirlik yapmağa zorlağanları aqqında ikâye ete. Aqmescitniñ 1743 sanlı arbiy birliginiñ komandanı mart ayınıñ başında o mennen başqa türlü laf ete edi. Lâkin mart soñunda laf etüv tarzını deñiştirdi, belli ki, Rusiyeli işğalciler onı öz tarafına çekkenler. Rusiye Qırımnı zapt etken soñ munasip eyilikler, yüksek vaziyeler berilecek dep söz bergenler. Karpat dağlarınıñ civarı qısmen Qırımnı añdıra, mında da dağ, orman ve özenler bar, lâkin tek deñiz yoq. Qara deñizde yuvuna edik, teessuratlarımız yahşı edi, deñizni pek sağınam. Anqaraya barmağa seve edik, çünki anda Suv uçqan degen uçansuv bar edi. Biz anda dağdan suvlar aqqan vaqıtta sıq bara edik. O suvğa kirip çıqsañ, bir qaç ayğa cetendüsterlik qazanasıñ. Men tek Qırım azat etilgen soñ, can dep keri qaytır edim. Nariman Aliyevniñ Evge filmi Odessada keçken onuncı kinofestivalde seyircilerniñ Gran-pri mukâfatını qazandı. Bu Bu Ukrainadaki ilk kösterüv edi. Daa evel film Kann kinofestivalinde iştirak etti. Bu film Ukrainanıñ şarqındaki cenkte üyken oğlunı ğayıp etken qırımtatar aqqında. O, onı vatanına, yani Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda defin etmege qarar bere. O, öz küçük oğlunen beraber elâk olğan oğlunıñ cesedini alıp, yarımadağa kete. Nariman Aliyev öz mukâfatı aqqında şunı ayttı. Eñ büyük Gran-pri halqara yarıştır. Yani anda 12 dane film iştirak etti ve Ukrainadan kelgen Evge adlı bir dane film bar edi. Levan Akinniñ Ondan soñ biz oynadıq adlı filmi eñ çoq ball qazandı ve arasındaki farq pek az olğanı sebebinden teşkiliy eyyet bu yıl eki dane Gran-pri bermege qarar berdi. On yıl içinde ilk defa böyle bir vaqia kördik. Bu insanlar aqqında basit bir ikâye. Bizler seyirciler açıq bir şey azırlamaq istedik. Programmamız soñuna yetti. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Bizni seyir etiñiz ve UA-Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence!